It's amazing. Cu wei lɛr yi wei riaw. Ruɔn lo̱r rɔ yi wei riaw. Timɛ lɛ dur cɛ wei yɛ liŋ. Bal dharam mɛ ti̱ŋ ɛ nuäär. Jaŋ rum mi ji̱ wei ku ruee yɛ wei wuthi jɛ di wei ku lan. Ɛ ni dial dial lɛ kɛ mɛ. Ji̱ wei mɔ lɔ yɛ wutɛl. Paŋ kɔŋ mal bɛ da wei nuäär. Wei du la cɛ ruac dɛ lɔy. Ju nuäär lat dan nɛ kɛn. Lat bi jɛ la mal nɛ kɛ ti̱ŋ wän. Ran kaŋ ruel nɛ ku. Ruel nɛ ku wei di cu. Cu wei lɛr yi wei riaw. Ruɔn lo̱r rɔ yi wei riaw. Timɛ lɛ dur cɛ wei yɛ liŋ. Bal dharam mɛ ti̱ŋ ɛ nuäär. Jaŋ rum mi ji̱ wei ku ruee yɛ wei wuthi jɛ di wei ku lan. Ɛ ni dial dial lɛ kɛ mɛ. Ji̱ wei mɔ lɔ yɛ wutɛl. Paŋ baŋ mal bɛ da wei nuäär. Wei du la cɛ ruac dɛ lɔy. Ju nuäär lat dan nɛ kɛn. Lat bi jɛ la mat nɛ kɛ ti̱ŋ wän. Ran kaŋ ruel nɛ ku. Ruel nɛ ku wei di cu. Ruac ŋa ju ya pay ku lo̱k. Ruac yɛ nya kum ja. Ruel nɛ pay. Malɛ kay cɛ gal luɔy. Bä ŋɔŋ wut bɛ jal a kɛɛl bä rɔ kɛ thay kɛn kɛ thay wan. Ba tuk tuk bia jaru. Bä kor ko la wa tuk lo ni lo wa. Mɔ kɛ jɔt bi kɛn kɛ. An mɔ ja tara ba. wec Nuäär. Wec wun la te ruacdɛ lɔɔc. Te Nuäär ɛ latdan lɛ kɛl. Ɛn ni jiö la man nɛ kɛ ti wän. Ran kaŋ wen nɛ ku. Wen nɛ ku wec. It's amazing. Thilɛ music mi dit ni bä nyɔk ŋa̱r kɛ gɛrɛ wadät. Ba bɛ lar yɛ news kɛ wun ni ɛ wumɛ ci rɔ lar kä tuŋɛ. Kä ujumɛ ca naŋ ɛ ja̱ŋ thiaŋ kɛnɛ tɛ̈t. Ujumɛ ca naŋ ɛ kumɛ ja̱a̱n kɛnɛ tɛ̈t. Mi nɔŋ kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä kuan te gaat Nuɔ̱ɔ̱rä nyuurä thi̱n. Ɛn ruac ɛ yɛmɛ thilɛ cabakɛ mɛ gɔaa. Thilɛ mɛ cinä ben cɛ ruac yɛ wä run kä kɔ bakä. Kɛ thaa kɛl wä kɛ thaa rɛw ba lätdä. Cɛ pa nyɔrɔ luth lät bä. But thilɛ mɛ cän mi ca ni gɔ̱a̱r ŋa kɛn ŋuɛnɛ. Diɔ cabakɛ diɛn te bany dɔŋ ca gak wä kɛn. Ji̱ kumɛ la gakɛ cabakɛ mi ba ji̱ a i̱ wä mi wujum kɛn kɛnɛ waya mi bakɛ mi wujum. Ba cabakɛ ba gäk kɛn guäth mɔ. Kuanɛ ni la banɛ bɛ jiɛ mi ci cabakɛ mi cɛ gɔaa. Kä pemi thiee kɛ Makal diɛ gäk kɛn ni time kɛn kɛ wä pemi. Thiak ni jɛ lɔŋ kɛ Makal. So cabakɛ kɛn ni lɛt thilɛ mi ci ni ben. Ɛn wä nɛnɛ ca kɔn lɛ jɔw kɛn wä canɛ kɛ jɔw kɛn wä canɛ kɛ lɛ, canɛ kɛ lɛ nhiam. Thilɛ mi ci ni ben kä ŋa̱ mi wä te mi wi̱i̱ ben bɛ nuŋ yɛ right away. Ban te di ruac jɛ yɛ mɛ thilɛ mi ci ni jɔw. Ni ruac jɛ yɛ mɛ thilɛ mi ci ni jɔw yɛ te di. Ŋut ɛ thilɛ mi ci ni päl. Ŋut ɛ thilɛ mi ca lar ŋä kɛn. Ca baŋ ca bi pär kɛ lär yɛ lɔr bɛ pär jiön nɛ yɛn muɛŋ kɛ tham. Bɛ pär kɛ jiön nɛ canɛ gɔw. Kɛ cɛ jiɛk kɔn ca bi pär jiön. So mi wa buri jiö yɛ kɛ mɛ kɛ tharɛ mi ci tharɛ gɔaa cɛ la gɔaa ko la gɔaa ni wo. Raan responsibility mi ciɛ naŋ ɛn wo bɛ dɛ kɛ bä kɛ lɛ kɛ la gɔaa ni wo käm ni kɛ thok in thuɔk. Ɛ cäŋ a thok mi jiɛ bä biɛ kam kɛ nɛ nɛ jiɛ kɛ biɛ lar kɛ. But ɛn wun ɛnɛ bi na bɛ lar thok ma ci mɔ thuɔk. Kä duŋ koor mi te yiey nath. Cɛ la gɔaa. Gɔaa ni kɔn nhɔk jɛ kɛn politician ni nhɔk ɛ ka yɛ kɛn kä ŋa thil yɛ. La jiö ni ji̱ waŋdu, ciötdu, waŋdu, ciötdu, cɛ lar ni kɛ thilɛ ma lat dɛ golä. Tey dɛ mir mir nɛnɛ gal wala yɛ nɛnɛ nɛnɛ ciötdu ɛ waŋdu kä waŋdu ciötdu nɔ. Bä jiö ni yɛ nɛnɛ liɛpɛ. Ɛmɛnɛ ca ci cabakɛ cɛ gɔaa cikɛ guäth mi te cabakɛ. Ba kɔn bɛ lar ɣöö ɛŋu mi ci rɔ lɛt. Ba bɛ lɛr kɔn in dhän bɛ bɛ lɛr yɛ. Jɛn dee kuën yɛ nɔnɔ thilɛ mɛ ci nɛ ben kä ŋa. Mɛ tëë mi ca jiɛ nyandɔw kä ɔ dɔŋ bi division 20 dɔŋ bɛ lar yɛ ni walɛ kɛ dɔŋ cɛ lar yɛ. Kä mɛ tëë mi ca jiɛ kɛ luk kä bɛ lar yɛ. Kä mi tëë mi ca jiɛ ɛ ma nuɔrä diaal bɛ lar yɛ. Kä mi tëë mi ca jiɛ ga̱a̱c bol ga̱rä diaal mi tëë mi ci raan ɛ jiɛ. Bi raan ɛ lar yɛ. Ɛ diaal kä social media, cieŋ nɔabä. Wee tëë mi wee jiɛ bɛ lar gar kuɔth. Mi wee tëë mi wee jiɛ bɛ lar yɛ. So ɛn raan kä kɔn ɛ diaal min bi raan ɛ jiɛ. Bɛ bia la guɛy nɛ Facebook la guɛy nɛ page nɛ kɔ. Mɛ ji̱ ram mi kukɔ follow kɔn diaal. Mɛ wä tɛkɛ mɛ cur lar bɛ ben very clear ba lar yɛ ram ciɛ ŋal mɔmɔ. Ko media mɛ ram ca ŋal jiɛ kɛn ji̱ piɛnyɔ. Cɛ rɛ mi ca kuny cur kɔ diaal ram ca ŋal jiɛ kɛn kä ji̱ piɛnyɔ mɛ ni wä kuny. Ram ca ŋal jiɛ kɛ kɔmɔ ba kam jɛ then bɛ lar. Ram ca ŋal jiɛ kɛ kɔmɔ ba kam jɛ bɛ lar. So but a jɛn wä mɛ cɛŋ ma la ŋal ben kɛ ŋä sometime ŋɔ according to the intelligent information ti te ŋä, but ɛn tɛt ikärɛ ben kä ŋä. Min de diɛn in la rɔl rɛy lɔkä ŋot a thilɛ machine ben bä, thilɛ machine bɛ rɛy lɔkä mɛ kɛ wä wee kɛ kɛm yɛ kɛn bikɛ ben kɛ ya na mɛ wä na la wee kɛ bikɛ ben. So kɛ kɛ ni cop kä Akobo. Mɛ tekɛ liɛŋ jɛ tekɛ Akobo West kɛ tekɛ kä Akobo de diɛn kɛ tekɛ rɛy lɔkä mi diɛn mi. But kɛ kɛ ni cop gua̱a̱ na ni nɛ min dee ŋuanɛ min ca rial kɛ ŋuanɛ wä bikɛ rum kɛ ŋuanɛ thin. Kɛ wä ko̱r mɛ ciɛ ko̱r ma ba lip nä kɛ ma ba lɛ no̱o̱ŋ kɛ kɛn ba lɛ kɛ kɛn bi nɛ iben. Ɛn ko̱r ma diɛ bɛ rum gua̱th nɛ ti na naan. Cɛ bi rum gua̱th ti tɛ gaat. Ɛn tɛt dee mɛn ko̱r ya pa ji̱ ci na bi nyi gua̱th ti tɛ gaat. Ko̱ri ca kam raar ɛ White Army mëë jiön yɛ liepɛ. Ɛ liepɛ kɛ jɛn this year. Ko̱r mi ca bi tɛɛr rɛy gan. Ca bi nyɔk tɛɛr rɛy gan kä Pangak, ca bi nyɔk tɛɛr rɛy gan kä Bentiu, ca bi tɛɛr rɛy gan kä Akobo, ca bi tɛɛr rɛy gan kä kui̱ Jikäny. Ba la tɛɛr kɛ dɔɔr. Ben bi nɛ doth doth bi nɛ ti kɔn in cɛ naŋ ti cɛ lar bɛ naŋ kɛn payɛ mɛ bɛ naŋ kɛn lar kɛ ruɔn wal bɛ naŋ. Bi tha̱a̱ŋ na ti kɔn in ŋot bikɛ duɔth. So thilɛ mɛ cɔalɛ wun nɛ ba nyɔk kɛ rom rɛy gan mɛ bi nuɔrɛ kul tekɛ thara kɛ gaat to gaat kɛ kuay. So lɛn lɛ wä raar. Cɛ rɛ mɛ ca cɛ mɛ kɛn gaat wä na raar. So wanɛ rom kä raar thɔŋ mi. Ɛ wɛ ku bap ni guath nɛ kiɛn bä kä yi ku gɔaa. Ci diɛw jɛ ruɔn walɛ mɛ. Ci bi kään nɛ raan kum wee a dhɔrɔ waŋ. Nɛy ti kɔn kua kumɛ support. Ci bi kään ram mi wee a dhɔrɔ waŋ kä ya ciɛ ni waŋ kä ca ɛ kä yi kuäär rɔ bar ci bi kään ni kɛn. Ko mi a kueŋ la dee White Army ruɔn walɛ mɛ wee ban te ni cuɛlɛ. Ban te ni cuɛlɛ kɛ ruɔn walɛ mɛ. Ko ci White Army cɛ kueŋ ko cɛ kueŋ kä la dee wee ban te ni cuŋ kɛ ruɔn walɛ mɛ. Jiɛn dee lar yiɛn ɔ ci White Army cɛ kueŋ.